Helo a chroeso i gyflwyniad Carlam Cymru e-ysgol. Heddiw fyddwn ni'n edrych neu'n canolbwyntio ar hanes TGAU yn benodol y dirwasgiad mawr yng Nghymru a'r elfen fyddwn ni'n canolbwyntio arni heddi ydy effeithiau'r 30au ar bobl a diwydiant. Felly, ni'n mynd i archwilio cyfnod anodd iawn yn hanes Cymru, y dirwasgiad mawr yn y 30au. Byddwn ni'n edrych ar sut cafodd pobl diwydiannau Cymru ei effeithio a sut y ceisiodd y wlad ymateb i'r heriau hyn. Pam ddigwyddodd y dirwasgiad? Un o brif achosion y dirywiad, y diwydiannau glo a haearn, oedd bod llai o alw am y cynnyrch hyn a roedd cystadleuaeth o wledydd tramor fel yr Unol Daleithiau ac Awstralia yn ogystal cafodd y cwymp Wall Street yn 1929 effaith fawr ar economi'r byd, gan gynnwys Cymru. Ar ôl cwymp Wall Street, gostyngodd allforion Prydain bron i hanner rhwng 1929 a 1931. Roedd dirwasgiad mawr yn gyfnod o broblemau economaidd difrifol yn y 30au, a cafodd llawer o bobl i ddiswyddo ac roedd tlodi'n gyffredin, yn enwedig yng Nghymru, a roedd y sefyllfa'n waeth oherwydd dibynaeth ar ddiwydiannau trwm fel glo a dir. Yn ystod y dirwasgiad, roedd diweithdra neu Cymru yn cyrraedd dros 30% mewn rhai ardaloedd. Felly, beth oedd yr effaith ar bobl Cymru? Roedd llawer o deuluoedd yn dibynnu ar y dôl, byd fel diweithdra, ond i'w gael roedd rhaid pasio'r prawf modd. Prawf modd oedd yn gwirio incwm y teulu cyfan, a oedd hyn yn achosi embaras a straen i lawer. Yn 1936, trefnwyd gorymdaith newyn o Rhondda i Lundain i dynnu sylw at hyn, ac i dynnu sylw yn gyhoeddus at y sefyllfa. Roedd y prawf modd yn golygu y gallai incwm aelodau eraill o'r teulu fel plant yn gweithio effeithio ar gymhwysedd y teulu i dderbyn byd daliadau. Felly, meddyliwch am ei teulu chi. Os na aelodau tu hwnt i falle eich rhieni sy'n ennill rhyw fath o incwm, a meddyliwch, nod yma, a fyddai rhaid i'r teulu neu'ch teulu chi i dderbyn dôl yn is, neu bosib gofyn i'r aelod y teulu yna i adael y cartref, yn enwedig o bosib brawd neu chwaer mawr. Gweithdra ac allfudo. Gyda miloedd yn colli gwaith, roedd llawer o bobl yn gadael Cymru i chwilio am waith mewn mannau eraill, yn enwedig canolbarth Lloegr. Roedd hyn yn golygu bod cymunedau'n colli aelodau gan effeithio ar fywyd cymdeithasol a diwylliannol. Eto, meddyliwch, oes pobl yn gadael eich ardal chi? Ble chi'n byw yng Nghymru? Oes na bobl ifanc yn gadael am waith am gyfleoedd newydd? Faint caiff hyn ar eich cymunedau chi? Dybrwch ychydig o funudau i nodi lawr ambell i effaith caiff rhyw mawr o bobl yn gadael cymunedau ar eich cymunedau chi. Amcangyfrifir bod tua 430,000 o bobl wedi gadael Cymru yn ystod y 20au a'r 30au. Sut ymatebodd y Cymru? Yn 1934, cyflwynwyd deddf ardaloedd arbennig i helpu ardaloedd a diweithdra uchel. So meddyliwch am eiliad am yr ardaloedd gath ei effeithio weithiau yn y 30au, ardaloedd diwydiannol, yn enwedig ardaloedd fel De Cymru ac yn y blaen. Pasiwyd y deddf yma i helpu ardaloedd fel hyn.
Un o'r mentrau oedd sefydlu stad diwydiannol Treforest. I chi sy'n lleol i stad diwydiannol Treforest, mae dal yn bodoli heddiw. A bwriad yr stad yma oedd i greu swyddi newydd mewn diwydiannau ysgafn. Hynny yw, daloedd oedd yn dibynnu'n drwm ar yr diwydiannau trwm, fel glo a dir ac yn y blaen, a rhoi ffatrïoedd diwydiannau ysgafn oedd yn fwy poblogaidd ac yn fwy llewyrchus yn y cyfnod. Erbyn 1945, roedd tua 16,000 o bobl yn cael ei gyflogi ar y stad diwydiannol Treforest. Ond mae yna man ffeithiau fel hyn, ffeithiau ystadegol, wir yn cyfoethogi eich atebion chi pan bydd yr arholwr yn marcio eich arholiad. Does dim rhaid i chi am eiliad i dysgu hannoedd o ffeithiau gyda ystadegau, ond mae yna man ystadegau fel hyn wir yn gallu cyfoethogi eich ateb chi. Prwf diwydiant ysgafn. Ni wedi sôn am diwydiant ysgafn yn barod, yn beth yn union ydy twf diwydiant ysgafn. Roedd y diwydiannau newydd yn cynnwys gwaith mewn dillad ac offer ag ati. Roedd y swyddi hyn yn llai dibynnol ar beiriannau mawr ac yn cynnig cyfleoedd i ddynion a menywod. Roedd rhai o'r busnesau ar y stad diwydiannol Treforest wedi sefydlu gyda ffoaduriaid Iddewig yn ffoi o Ewrop. Felly, i ddangos bod ddim angen hyfforddiant o reidrwydd arnoch chi i weithio yn y ffatrïoedd yma, oedd jyst angen bobl yn y gweithlu mwyn rhedeg y ffatrïoedd yma. Felly, o rhan rhoi swyddi i bobl, rhoi pwrpas i bobl, gwella'r economi leol, achos wrth gwrs, os oes arian gyda teuluoedd, maen nhw'n gwario fydd y siopau lleol, yn y sinemau lleol ac yn y blaen. Felly, mae yn cael yr effaith domino yna ar ardaloedd lleol. Felly yn wir, dyna oedd pwrpas deddf ardaloedd arbennig. Ond mynnwch sgwrs gyda'ch athrawon a gyda'ch teuluoedd i weld yn hir dymor pa mor llewyrchus oedd y ddeddf yma. Bywyd hamdden yn ystod y Dirwasgiad. Nawr fyddwch chi eisoes yn yr uned yma wedi edrych ar fywyd hamdden yn ystod yr Dirwasgiad, ac yna fyddwch chi'n symud ymlaen i edrych ar fywyd hamdden yn ystod y rhyfel. Felly, sicrhewch eich bod chi'n gallu gwahaniaethu rhwng bywyd hamdden yn ystod y rhyfel a wedyn y bywyd hamdden yn ystod y Dirwasgiad. Felly, chi ddim eisiau cymysgu nhw yn yr arholiad os oes cwestiwn uniongyrchol yn gofyn am naill neu'r llall. Felly, bywyd hamdden yn ystod y Dirwasgiad, twristiaeth, ymweliadau i'r môr, chwaraeon, rygbi a phêl-droed, a wedyn radio a sinema, sef adloniant poblogaidd. Gweitha'r anawsterau, roedd pobl yn chwilio am ffordd i fwynhau hunain. Twristiaeth i'r môr, chwaraeon fel rygbi a phêl-droed a'r sinema a'r radio yn boblogaidd iawn. Pam ydych meddwl oedd pobl yn hapus i fuddsoddi arian yn adloniant yn y cyfnod, yn enwedig o ystyried bod arian mor bryn? Ydych chi'n meddwl ei bod nhw yn ceisio dianc o realiti'r sefyllfa yn ystod y Dirwasgiad, yn ceisio dianc o realiti anhawsterau economaidd? Ac wrth gwrs, yn enwedig pethau fel radio sinema a chwaraeon, o'n nhw'n weddol rhad i ymweld â'r sinema ac yn weddol rhad i ymweld â gemau rygbi a phêl-droed. Felly, mewn gwirionedd, oedd hwnna'n rhywbeth oedd modd i bobl i wneud yn y cyfnod. Ffaith diddorol i chi, roedd y BBC yn darllennu rhaglenni Cymraeg yn ystod 30au gan gynnwys cerddoriaeth a dramau. Felly, oedd mynediad gan bobl Cymru Cymraeg tuag at yr adloniant yma hefyd. Roedd pobl Cymru wedi dangos cryfder a chydweithio yn ystod y cyfnod hwn. Felly o bosib gewch chi gwestiwn yn y papur arholiad yn gofyn i chi a oedd y 30au mor wael â hynny mewn gwirionedd. Felly, does dim ateb yn anffodus ateb ie neu na, ateb du a gwyn. Mae modd edrych ar Cymru felly rhai ardaloedd yn bendant wedi chael ni'n anodd iawn yn ystod y cyfnod hon
i oroesi yn economaidd. Ond falle rhai ardaloedd yng Nghymru lle oedd na fwy o ffyniant, fwy o llewyrchu o'r rhan yn economaidd, ac felly o'n nhw ddim wedi teimlo yr ergyd yma mor wael. Ac felly bydd modd i chi edrych ar hynny. Wrth gwrs, rhai o'r pethau positif, mi oedd na ddatblygiad yr adloniant, mi oedd na ddatblygiad, a pobl dal yn mynd i fwynhau eu hunain a mynd ar wyliau ar tren ac yn ymlaen i lan y môr. Felly, dyw e ddim yn fater o, oedd y 30au wael neu na oedd y 30au ddim yn wael. Mae'n bwysig iawn bod gyda chi rhyw fath o dabl pethau positif, pethau negatif mwyn gallu paratoi tuag at yr arholiad. Ac felly oedd Cymru wedi dangos cryfder i chi dweithio yn ystod y cyfnod hwn, yn enwedig yn ardaloedd diwydiannau trwm. A o'n nhw wedi llwyddo i oresgyn anhawsterau. Dweud hynny, oedd na gymunedau wedi newid am byth, yn enwedig y cymunedau lle gwelwyd pobl yn allfudo a pobl yn symud tu hwnt i ffiniau Cymru, achos doedd e ddim yn bosib iddyn nhw just ail ymweld â'r cymunedau a symud nôl i fyw. Mawr yn sbardun i nifer o newidiadau cymdeithasol ac economaidd yng Nghymru gan gynnwys datblygiadau mewn addysg a gwasanaethau cymdeithasol. Ti wrth paratoi ar gyfer yr arholiad, cofiwch bod na gyfoeth o adnoddau adolygu. Felly man cychwyn da ydy gwefan adnoddau cybac. Maen nhw'n cynnwys modiwlau datblygu sydd wedi cael datblygu i fod yn fodiwlau dysgu cyfunol. Mae'r modiwlau yma'n hynod o werthfawr. Mae modd i chi gael mynediad iddyn nhw ar eich ffonau, ar eich iPads ac yn y blaen. Ac felly mae modd i chi ddefnyddio nhw wrth i chi falle deithio i'r ysgol ac yn y blaen. Maen nhw'n fodiwlau sydd wedi cael eu sgwennu gan athrawon, ac felly maen nhw yn union yn cyd-fynd gyda y fanyleb. Ac wrth gwrs, mae yna gwestiynau ar y modiwlau yma sy'n helpu datblygu eich sgiliau chi ar gyfer yr arholiad. Mae llyfr adolygu cybac yn werthfawr iawn i chi sy'n mwynhau defnyddio o bosib llyfrau mwyn adolygu. A un peth da iawn am y llyfrau yma ydy maen nhw'n cynnwys enghreifftiau o papurau arholiad. Felly dwi'n dweud wrth fy nisgyblion ni yn aml iawn y ffordd o wella, y ffordd o ddatblygu eich gradd chi neu eich cynnydd chi o fewn hanes TGAU ydy ymarfer cwestiynau arholiad. Ac yn yr ymarferion hynny ydy hefyd i amseru eich hunain. Byddwch athrawon fwy na hapus i farcio cwestiynau arholiad, yn enwedig rai ychwanegol i chi'n neud, mwyn sicrhau eich bod chi ar darged ac ar drac. Ond hefyd i roi targedau i chi i wella. Felly y brif ffordd o wella ar gyfer y cwrs hon ydy ymarfer cwestiynau arholiad. Mae gwefan BBC Bite Size yn dda iawn mwyn falle llenwi'r bylchau o ran y pethau chi ddim yn ymwybodol ohoni neu ddim cweit yn cofio ystyr. Mae e hefyd yn cynnwys tasgiau bach byrion, mae'n cynnwys fideos a gwybodaeth ychwanegol. Felly bendant yn man cychwyn da iawn o ran y cynnwys byswn ni'n ymweld â BBC Bite Size. Wrth gwrs, mae gyda chi gwefan Carlam Cymru. Mae gwefan e-sgol yn llawn fideos sy'n mor bwysig yn eich tywys chi trwy y mathau o gwestiynau arholiad, sut i ateb cwestiwn arholiad a sut i anelu at bandiau uwch. Ar gyfer yr uned hon enghraifft, mae yna lwythi o fideos yn eich tywys chi trwy'r arholiad yn targedu falle sgiliau penodol ac yn sicrhau bod gyda chi mynediad at gallu ateb y cwestiynau i'ch gallu gorau. Felly, ewch ar y wefan e-ysgol, ewch nôl trwy'r fideos a'r clipiau o'r blynyddoedd cynt, achos maen nhw dal yn berthnasol heddiw. Maen nhw dal yn berthnasol i'r cymhwyster hon. Felly, mae'r cyflwyniad yma yn ffocysu ar cynnwys, ond mae'r cyflwyniadau gynt yn ffocysu ar techneg arholiad, a maen nhw dal yn berthnasol iawn i'r cymhwyster hon. Felly, pob lwc i chi. Cofiwch mae angen i chi gael cyfuniad o ddysgu am y cynnwys a deall y cynnwys.
Mae angen deall y cwestiynau arholiad, felly bydd fideos Carlam yn holl bwysig yn fuddiol iawn i chi fyna. Mae hefyd angen i chi ymarfer cwestiynau arholiad ac fod yn ymwybodol, chi ddim yn mynd i wybod beth sy'n y papur arholiad o flaen llaw, ond dylse bod chi'n gwybod pa fathau o gwestiynau sy'n codi yn y papur arholiad a sut maen nhw'n edrych. Top tip i chi, fi'n rhoi fy'n ysgyblion i bob tro, ydy gweithio am nôl. Ewch i'r cwestiwn estynedig neu'r cwestiwn traethawd, fel i ni'n cyfeirio ati anghefn y papur, a gweithiwch am nôl. Os ych chi'n methu'r cwestiwn arholiad, y cwestiwn estynedig hynny ar nghefn y papur, chi'n colli llwythi o farciau. Os ych chi'n gweithio am nôl ac yn methu y cwestiwn cyntaf, dyw e ddim yn ddelfrydol na, ond dyw e ddim diwedd y byd, achos llon llaw o gwestiynau o farciau i chi'n colli. Felly dyna sy'n ni'n argymell i chi wneud. Mae croeso chi i anwybyddu fy nghyngor i, ond dyna ydy'r cyngor fi mewn sy'n holl bwysig ar gyfer gallu amseru yr arholiad yma orau. Pob lwc i chi, a cofiwch ymweld adnoddau Carlam mwyn ail ymgyfarwyddo gyda sut i ateb y cwestiwn arholiad. Hwyl am y tro.